Науканы өссө сайыннарар туһуттан дойдуга 2008 сылтан тохсунньу 21 күнүгэр аспираннар күннэрэ бэлиэтэнэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка билигин 305-тэн тахса киһи аспирантура күнүскү уонна кэтэхтэн салаатыгар үөрэнэр. Онтон 60 бырыһыана тылы, экономиканы чинчийэр, медицина, педагогика хайысхаларын дириҥэтэн үөрэтэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ Сунтаартан төрүттээх Айсен Прокопьев научнай үлэтэ радиофизиканы кытта сыһыаннаах буолуохтаах. Эдэр киһи ураты наноматериалы тобулан таһаарар соругу ылыммыт. Ол эбэтэр ГРФ-ын көннөрү матырыйаала электроннары 4-5 төгүл түргэнник аһарар буоллаҕына, Айсен ону 100 төгүл баһыйар састааптаах олоххо туһалаах матырыйаалы оҥороору кэтээн көрөр. Бу бэйэтэ диоксид кремния диэн. Ол үрдүтүгэр буоллаҕына графен напыляйдыыбыт. Биһиги методпыт буоллаҕына плазманан түһэрээһин. Ол кэмтэн буоллаҕына термообработкалыыбыт, то есть ититэбит. Ол ититтэхпитинэ буола маннык кытаанах структура буолар. Электроника туһаныллар хаамый бастакы туга. Электроника диэн бу бу аппараттарбыт малар ноутбук, смартфон игин. Өссө киһи маннык тугун хайан сөп, доруобуйатын маннык эми анализтыан сөп. Талайтыр манна проводимость буоллаҕына туох түргэн буолан үчүгэйдик быһаарар.